Da'nyeic Zunh Doic Douh 638 wuov pin, zaang nzaangc jieqv Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^saa^fatv. 17 zaang da'yietv yiemc. Aa^saa nyei dorn, Ye^ho^saa^fatv, nzipc jienv ninh nyei die zoux hungh. Ninh ceix ganh henv weic mbungh I^saa^laa^en. Da'nyeic yiemc. Ninh bun baeng yiem jienv Yu^ndaa nyei yietc zungv weih wuonv nyei zingh yaac bun baeng yiem wuonv nyei dorngx weic beu Yu^ndaa deic. Ninh yaac bun baeng yiem ninh nyei die Aa^saa caangv daaih nyei E^faa^im Deic. Ziouv caux Ye^ho^saa^fatv yiem, weic zuqc daauh dangh wuov zanc ninh hnangv ninh nyei ong-taaix, Ndaawitv, yangh nyei jauv. Ninh maiv lorz Mbaa^an zienh. Da'feix yiemc. Ninh lorz ninh nyei die nyei Tin-Hungh ei jienv ninh nyei lingc, maiv zuotc I^saa^laa^en Mienh zoux nyei sic. Da'hmz yiemc. Weic naaiv Ziouv liepc guoqv wuonv yiem Ye^ho^saa^fatv nyei buoz-ndiev. Yu^ndaa nyei zuangx mienh ziouc dorh zingh nyeic fungx bun Ye^ho^saa^fatv, ninh ziouc za'gengh butv zoih aqv, yaac duqv mienh taaih. Da'luoqc yiemc. Ninh a'hneiv yangh Ziouv nyei jauv. Ninh zungv zorqv nqoi Yu^ndaa Deic yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx, caux an Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx. Ninh zoux hungh da'faam hnyangx. Wuov hnyangx ninh paaiv ninh nyei jien, Mben^haa^nin, O^mbaa^ndi, Se^kaa^li^yaa, Ne^taan^en caux Mitv^kaa^yaa mingh Yu^ndaa nyei norm-norm zingh njaaux baeqc fingx. Aengx maaih Lewi Mienh caux ninh mbuo mingh, maaih Se^mai^yaa, Naa^taa^ni^yaa, Se^mbaa^ndi^yaa, Aa^saa^hen, Se^mi^laa^motv, Ye^ho^naa^taan, Aa^ndo^ni^yaa, To^mbi^yaa caux Topv^e^ndo^ni^yaa. Aengx maaih E^li^saa^maa caux Ye^ho^lam sai mienh caux jienv ninh mbuo mingh. Da'juov, ninh mbuo dorh jienv Ziouv nyei Leiz-Latc Sou, mingh gormx Yu^ndaa nyei norm-norm zingh njaaux baeqc fingx. Nzaangc jieqv, Ye^ho^saa^fatv zoux hlo. 10 yiemc. Ziouv bun weih gormx nyei guoqv gamh nziex Yu^ndaa zoux ziouc maiv gaamv mingh caux Ye^ho^saa^fatv mborqv jaax. 11 yiemc. Maaih deix Fi^li^saa^die Mienh dorh ga'naaiv daaih zoux zingh nyeic, aengx dorh nyaanh daaih zoux nzou-zinh. Aa^lapc Mienh yaac fungx 4700 dauh ba'gi yungh gouv. 12 yiemc. Ye^ho^saa^fatv gunv zoux gunv henv. Ninh ceix weih wuonv nyei baeng ciangv caux siou ga'naaiv nyei zingh. 13 yiemc. Ninh yaac siou ga'naaiv camv nyei yiem Yu^ndaa nyei zingh. Ninh yaac maaih mborqv jaax henv nyei baeng yiem Ye^lu^saa^lem. 14 yiemc. Ziux ninh mbuo nyei bung-buonc maaih Yu^ndaa Fingx gunv 1000 dauh baeng nyei baeng-bieiv. Domh baeng-bieiv Aa^naa dorh 3000 dauh mborqv jaax henv nyei baeng. 15 yiemc. Jiex mingh wuov dauh se domh baeng-bieiv Ye^ho^haa^nan caux 280000 dauh baeng. 16 yiemc. Jiex mingh wuov dauh Si^li nyei dorn, Aa^matv^yaa. Ninh ceix cuotv fim zoux weic fu-sux Ziouv. Ninh dorh 2000 dauh mborqv jaax henv nyei baeng. 17 yiemc. Yiem Mben^yaa^min Fingx daaih maaih dauh henv haic nyei baeng, E^li^yaa^ndaa, caux jienv 2000 dauh dorh jienv torngv-baaih caux juang-zinx nyei baeng. 18 yiemc. Jiex mingh wuov deix, wuov dauh se Ye^ho^saa^mbetc, mbatc caux 180000 dauh dorh jienv mborqv jaax nyei muoc ginc nyei baeng. 19 yiemc. Naaiv deix mienh se fu-sux hungh diex nyei mienh, aengx maaih dongh hungh diex bun yiem gormx Yu^ndaa nyei weih wuonv nyei zingh wuov deix baeng. Tin-Hungh ceix fuqv oc.